Tso kiag ntawd, tso roob thaiv tus nrau nrog Neej Huas tus ntawd na, ob tug nyuj loj tshaj plaws ntawd thaj tsam ntawm sab hav no ntawd na. Saib soj qab saib zoo zoo na, nej xav pom cov nyuj loj thiab nyuj nrau zoo ces soj qab saib zoo na. Ob tug nyuj xom phij ib yam nkaus na. Npaj siab saib na, nej tsis txhob ntsais muag nej thiaj pom qhov nrau zoo na. Tus twg los tus rub tsis tau li lawm. Nrau kiag lawm. Neej Huas Vwj thiab Roob Thaiv tus ntawd na. Cas ua li lawm. Zoo kawg nkaus na, mus kem lawm, cas nej tsis mus kem lawm? Tsis nrau lawm, tsis nrau lawm, tsis nrau lawm, yuav li ntawd xwb. Tsis nrau lawm na, muab ntes kiag lawm. Tsis pub nrau lawm na, nrau li ntawd xwb lauj. Zoo siab kawg nkaus na. Neej Huas Vwj tus nrau nrog Roob Thaiv tus raug kiag ib kub lawm na. Kawg nkaus li na, xav hais tias txawm raug me ntsis lawm los tsis ua cas na, ob tug tsis rau siab pub na. Hnub no nyuj nrau raug zoo kawg kiag li na, khub twg los khub nrau raug ib yam nkaus na. Neej Huas Vwj tus no na yog tus yeej thiab nrau raug lawv tus tod ib kub kiag na. Roob Thaiv Lis yog tus no na, tus no tau swb lawm tab tsis ntshai na, lawm nrau dua na.